Aap. Aap, tassa ullumikkut tallimanngornermi Nuummi Sakisuumut Parrunneq Qaannammi Unammersuarnermi ingerlanneqartoq ullaatungaali aallartittoq malinnaaffigisimanngillarput pujorpallaarnera pissutigalugu. Massakkut pujoq qangattaamilaannguaraluarluni pujorsaarnaannguaq sakkortooq aammalu sila nillaarilluinnarluni. Ullup ingerlanerani Sakisuumut Parrunnerit assigiinngitsut ingerlanneqartussaassapput, tassalu ullaatungaani Sakisuumut Parrunnermi peqataasut immaqa angusaat tusanngikkaluarlugit taakku malittarinnginnatsigit atii kikkut parruteqataasimanersut oqaatigisinnaassavagut. Tassa Parrunnermi tamatigorluinnaq meeqqanut nukarlerni naatsumik parruffiit marloriarlugit parruttoqarajuttarpoq. Kisianni ullumikkut inersimasuni angutini arnanilu 16 kilometer ingerlaarfigisussaassapput uani Nuummi umiarsualivitoqqaminngaanniit Nuup saqqaatungaatigut ilummut Qinngorput tungaanut ingerlaarneqartussaavoq uterlugulu, tassalu ingerlaarfik 16,4 kilometer takitigisussaassapput. Oqareernittut pujoq ississorujussuuvoq unnuarli. Pujoq ississorujussuaq maani nalliussimaarami massakkut qangattaamigaluartoq, isikkivittasigaluartoq, kisianni tassa oqareernittut pujorsaarnaannguaq sakkortooq pingaartumik pikani Nuup saqqaatungaani tamanna malunnarluassalluni maani Nuutoqqami oqquartakannermi inissisimagatta tamanna malunnarpallaanngikkaluartoq. Ullaatungaa unammeqataasut atii taagupallalaassavakka kikkuusimanersut aamma soqutigineqassammata, tassa isiginnaarlugit quianaarsukkaluaqaat, kisianni tassa takutissinnaasimanngilagut ajoraluartumik pujorpallaarnera pissutigalugu. Aajuku skærmimi soorlu takusinnaagisi massakkut unammeqataasut ikani klokken 17 saatungaani Puttaqussuaq ippassaq kaajallaffigineqartartoq arlalinnik nukarlerni ingerlavigineqartoq kaajallaffigeriarlugu Nuutoqqap tungaanut utersaartut, tassa aqqut taanna marloriarlugu massakkut parruttut ingerlaarfigisussaassagamikku. Ullaaq siullerpaallutik Parrunnermi Takisuumut parruttut tassaapput niviarsiaqqat sisamat arfininnillu ukiullit. Tassanilu peqataapput Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq aamma Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq. Nukappiaqqat sisamat arfinillillu akornanni ukiulinni Takisuumut Parrunnermi peqataapput Aputsiaq Broberg Ilulissat, Ivik T. Broberg Nuuk, Aqissiaq Leander Sisimiut kiisalu Palu Inuusuttoq Nuumminngaanneersoq. Nukappiaqqat arfineq-marluk qulingiluallu akornanni ukiulinni Takisuumut Parrunnermi peqataapput Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, Ulrik S. Reimer Ilulissat kiisalu Ivinnguaq Aani A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taanna imaannguatsiarpoq niviarsiaqqani unammisassaqannginnera pissutigalugu nukappiaqqanut unammisinneqarsimasoq, tassalu ullaatungaani takusinnaasakka malillugit taannaaguni tassa nukappiaqqat tamaasa qaangerlugit unammissanik ajugaaffigaat ullaaq isiginnaarpara. Taavalu niviarsiaqqat qulit 12-illu akornanni ukiulinni peqataapput Nivi Jessen Sisimiuninngaanneersoq, Alma Nina Bolten Qaqortuminngaanneersoq, Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq, Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq kiisalu Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Nukappiaqqat qulit 12-illu akornanni ukiulinni peqataavoq Karl Kristian Johansen Sisimiuninngaanneersoq, Inunnguaq Lindenham Ilulissaninngaanneersoq, Nick Grønvold Nuumminngaanneersoq, Unga Rune Jakobsen Qaqortoq, Charlie Jessen Sisimiut, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Sinni Tobiassen Nuuk, Mika Ineqo Poulsen Sisimiut, Olav S. Reimer Ilulissat, Angutimmarik Olsen Jensen Nuuk, Annguaq Fly Ilulissat kiisalu Malik Jensen Ilulissat. Niviarsiaqqat 13 14-illu akornanni ukiulinni Takisuumut Parrunnermi ullaatungaa ingerlanneqartumi peqataapput Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq, Johanne Christiansen Qaqortuminngaanneersoq, Susanne Lennart Andersen Nuumminngaanneersoq, Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu massakkut unammillutik ingerlaartut tassaagunarput. Massakkut uku ilaa ingerlaartut. Suu. Aap, tassa massakkut takisuumut parrullutik ingerlaartut siullermeerlutik kaajallakkiartortut maani skærmimi takusinnaasagut tassaapput Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq, Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq, Nuka Inuk Jensen Ilulissaninngaanneersoq, Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq, Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq, kiisalu Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa nukappiaqqat 13 14-illu akornanni ukiullit tassani massakkorpiaq unamminermi ingerlatsipput tassa Nuutoqqami talittarfiup avataatungaaninngaanniit aallartik blok 17-ip saatungaani puttaqussuaq uiarneqartartoq kaajallariarlugu maanga ingerlaarput, takanna takusinnaasavut malillugit siulliit erseqqissereersimapput avaqqukkiartorput tassalu maanna aallarfitsik aqqusaarlugu aappassaaneerlutik aqqutaanna aqqutigeqqittussaassavaat ilumukaqqillutik. Taakku naammasseriarpata inuusuttuaqqat 15 17-illu akornanni ukiullit aallassapput tassaasut Tanja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, Maria Josenius Qaqortuminngaanneersoq, Aka Nielsen Qaqortoq, Sara Mathiassen Qaqortoq, Maria Josefsen Nuuk, Uiloq Jessen Qaqortoq, Nuka Naja Kuliansen Sisimiut. Taakkulu aallaqatigissavaat ukioqqortunerumaartut, tassa 18 19-illu ukiullit, tassaasut Mona Jeremiassen Sisimiut, Camilla Leander Sisimiut. Tassa taakkua aallaqatigissapput ukioqqortussutsit assigiinngitsut marluk takissuseq ataaseq ingerlaarfigissallugu. Takisuumut parrunnermi 16 kilometerit minnerpaamik ingerlavigineqartartussaapput, tassalu ullumikkut takisuumut parrunnermi 16,4 imaluunniit 16,4 kilometerit ingerlaarfigisussaassallugu. Sila oqarnittut unnuaq ullaarlu ussissorujussuarmik pujorami assiliariarsinnaannginnatta toqqaannartumik aallakaatitsinissaq kinguartissimavarput, kisianni tassa massakkut pujoqangattaamigaluarluni suli isikkiviluppoq aammalu pujorsaarnaannguaq sakkortungaatsiarami, uani nuussaqqaatungaani anorsaarpalummat parruttunut ilungersuannalaassasoq qularnanngilaq pingaartumik ilumut ingerlaarnermi aamma sila nillerami ullaatungaa qungujulaarnartorujussuuvoq ilaatigut isiginnaarlunga kisima inuk illallattaarlunga pivunga unammersuartorsuit isiginnaarakkit nukappiaqqat sisamat arfinillit akornanni ukiullit aatsaat taama inequnartigisumik assaarsileriarlutik tamaani qiviimiannguarlutik assat tikissasseriarlugit aallaqqissapput isiginnaarlugit alutornartillu nuannerluinnarput. Takutitassaqikkaluaqaat kisianni tassa assiliiviit tigusinnaanerat soorunami killeqarmat qanoq iliorfigisinnaasimanngilaq. Massakkut takusinnaasakka malillugit aajuna nummer 41 tassalu Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq uani takusinnaavara tassa siulersortaalluni massakkut ingerlaarpoq Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq. Tassalu taassuma maanna aallarfini aqqusaariarlugu ilumut ingerlaqqissaaq blok 17-ip ataani puttaqussuaq tassa siullermeernerminni aqqutigisartik aqqutigeqqissallugu. Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq 13 14 ukiulinni siulersortaalluni massakkut saneqquppoq. Tassa aqqutertik aappassaannik atuataassallugu massakkut kaajallalluni maanga apuukkuni tassa taamatut inissisimaannassaguni. Nukappiaqqani 13 14 ukiulinni pissartanngortussaassalluni. Kingornatungaaniippoq tassalu Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, tassa Mikisulukkut ippassaanikkut ippassakkullu ingerlalluartartorujussuugamik pissanganarpoq imminnut ungasippallaannginnamik ingerlanniarlualeriaruni qanoq piumaarnersut. Tassa Mikisuluk Poulsen massakkut saneqquppoq nummer 2-tut inissisimalluni, taannalu Nuumminngaanneerpoq. Taava massakkut nummer 3-tut inissisimasoq kaajallakkiartorpoq Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, tassa taakku siulliit imminnut Ungasiat akuttussutsit ataasiinnangajak akuttussuseqaralugu ingerlaarput, tassa Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Massakkut saneqquppoq, kingornatungaani qaannat pingasut, marluk pingasut imminnut maliinnagasut ingerlaarput. Tassalu massakkut apuuteqatigiittut tassaapput Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq, taassuma ingerlaqatigalugu Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq, imminnut katigittooqattaarlutik pigamik imminnut tassa avissaaqqannialaarunik ingerlalluarfigisinnaasaraluartik imminnut katigittooqattaaramik, kisianni tassa Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq aallarsarlualaariarami siualaalaannguarpoq. Massakkullu taakkua kingornatungaani maliinnavillugu. Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq saneqquppoq, tassa taakkua siulliit tallimat. Aap, aana kingornatungitsinni uangaana paarlaatilaaruakka. Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq massakkut saneqqukkiartorpoq. Taannalu maliinnavillugu kingornatungaani nummer 39-nik nummer Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq ingerlaarluni. Tassa taanna ingerlaarluni massakkut kingulliusoq takusinnaavarput. Tassa aappassaaneerlutik kaajallaakkiartorlutik kujammut aallarput. Tassalu Torkisitsinip ataani avataatungaani puttaqussuaq kaajallaffigeriarlugu maanga tikigiartortussaassapput, tassalu maanga apuukkunik unamminermi takisuumik paarrunnermi aqqutissartik tamakkissavaat. Massakkumut siulersortaagallarpoq Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq. Aap, tassa ingerlaannerminni imminnut siulliit pingasut akuttussusiat assigiittupiloorujussuuvoq aammalu imatut ilungersorpasigatik saneqqukkiartoramik tikikkiartornerminni soorluuna ingerlanniarlualaaleriarunik pissanganassasoq qanoq piumaarnersoq tassa. Uani nummer 2-tut inissisimasoq ippassaanikkut ippassakkullu ingerlalluartartorujussuartut nalunnginnatsigu. Taamaattumik ullumikkut qanoq inisseriarumaarnersoq pissanganartussaassaaq. Tassa ullumikkut takisuumik paarrunneq tamakkivillugu aallakaatissinnaanerput qularnaasappoq, tassa uani Nuup saqqaatungaani tappikunga ilummut oqaatigineqartut malillugit pujorsarnaannguamik anorsaannguarnera tappikuunik sakkortugami qaalluarpalulluni qajartortuni ingerlaarfigissallugu inersimasuni imatut ajussanngikkaluartoq aamma unammiffigissagaat naatsorsuutigisinnaagaluarlugu, kisianni assiliivitsigut tappikunga ilummut tamakkerlugu ersittoqassappat assiliivit ungaleriaarlugit inissinniarneqartut taamaakkit aammalu sila nillermat assiliisut sivisuumik piffissaq sivisulaartoq silami aneersiinnavinnissai taakkua akuersaarneqarsinnaanngimmata qularnanngitsumik ullumikkut toqqaannartumik takisuumik paarrunneq tamakkerlugu aallakaatissinnaasimanavianngilarput. Tassa ullaatungaani uani Nuutoqqap saavani meeqqat nukarliut unammineri isiginnaartikkusunnaraluaqaat sinerissami isiginnaartartuni, kisianni tassa oqariarpunga Nuutoqqap saaniluunniit assiliinniarneq ajornakusoorsimavoq pujoq ussissorujorujussuugami. Tassa tuluugaluaruma oqassagaluarpunga alianaak soorlu Londonimi, kisianni tassa. Aap, tassa massakkut siullersaat aajuna Blok 17-ip avataatungaani pissaq kaajallaffigiartulerpaa, tassalu Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq. Nikki ilisarisimalluaratsigu saneqqukkiartormat qungujulaarpugut, tassa Nuunnguarmiut, Sisimiuni Nuunnguarmiut ajugaalerput. Ja, taamatut oqarluaannarniarta. Uanga Nuunnguamiikkallaarama, Nuunnguarmioqatigatsigit, naa, Nuunnguarmiut ajugaalerunaannaapput. Ilaminnik siuarlualaarsimammat takusinnaanngilara allanik ingerlaartoqarnersoq imaluunniit malittaanik suli takusaqanngilanga, kisianni tassa Nikkip Blok 17-ip saavani puttaqussuaq kaajallaffissaq massakkut kaajallaffigaa aajunalu kingornatungaaniittoq qularnanngitsumik tassaavoq Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Naamik. Normua assiliivimmi qanilliallanneqarsinnaagaluarnerluni. Aap, kingulliit pingasut maliusaannavillutik ingerlaarput maluginiarpara, siulleq siuarlualaarsimavoq ukulu kingulliit imminnut qaninnerulersimallutik, massakkut Nick Tobiassen Simiuninngaanneersoq uterluni aallarpoq. Kingulliit massakkut eqimanerullutik avannamut aallarsimasut. Umiatsiaaqqat nakkutiginnittut ukua siulliup kingungatungaaniittut isumagigaat takusinnaavarput Nikki kisimiilluni avannamut ingerlaarmat, kisianni tassa umiatsiaaqqat imaluunniit kummipoorullu inissisimanera najoqqutaralugit ingerlaartut eqimangaatsiarsimagunarput, taamaakkami umiatsiaaqqat kummipoorullu eqimapput, kisianni massakkut aatsaat takusinnaanngorpara Nikkip ingerlaarnerani nakkutiginni tassa Nuummi qatserisartut maani sillimaniarnermut peqataatitaat, tassa taanna ingerlaaqatigerujoorpaat. Angallatit arlalipparpassuit massakkut nakkutiginnipput, qaannanik ilaqanngiinnarlutik, tassalu Nikki ingerlallualeriartortoq malunnarpoq, maanna sarsukkami kujammukarluni imatut ingerlaniarneranik annertunerusumik malunnanngikkaluarluni oqqumisaalluni pileriarami ingerlalluartorujussuanngorpoq. Maanngaanniit takusinnaavarput aakinnga tassa Orsiviup nuunnguata avataatungaatigut avannamut siulliulluni ingerlaarpoq. Tassa ungasorujussuanngitsukkut maanga apuuttussaassaaq malittaanik suli nuisoqanngilaq, tassa ilaanni katangaatsiarlugit avannamut ingerlaartoq takusinnaavarput, takisumut paarrunnermi taamatut ingerlaannassaguni ajutuunngikkuni takisumut paarrunnermi nunatsinni pissartanngussalluni. Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa aatsaannguaq oqaatigisara nuannerpallaaqimmat oqaatigilluinnarniarlara Nuummiut. Nuummiinitsinni tassa Nuunnguarmiut ajugaapput. Nuunnguami ineqatigisariaqartigu ilisarisimariarakku taamagaasitut oqaasertaleriga. Aajuna umiatsiaaq siulersortaasoq tassa ippassaanikkulli siulersortaarujoortuartarpoq, tassa taanna siulliulluni ingerlaartarpoq. Paarrunnermi peqataasut aqqutissaannik ajoqersuunniarlugit, tassa paarruttut ilaasa pingaartumik illoqarfinni allaninngaanneersut aqqutissartik nalornisarmassuk, taamaattumik aaqqissuisut umiatsiaaqqanik siulersortiliisarput, tassalu taassuma aqqutaa atuataaginnarlugu qajartartut ingerlaartartik. Aap, Nick Tobiassenip kingornatungaani massakkut qaannat tulleriiaartik nuiortuutilerput Orsiviup nuunnguata avataatungaatigut, tassalu takusinnaasavut malillugit saneqqukkamik Hans Christian Berthelsen. Ataqatigiikkussaarput uku naammassippata aamma sivisuinnarpoq. Soorluuna kinga. Maanngaanniit normua takusinnaanngilaalaaginnarakku. 35-simaguni tassaasimassaaq Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, kisianni sannikanneqqalaariarmat takujuminaatilaarakku. 33 tassagooq, aap, 33-gooq Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, tassa Nick Tobiassenip kingornatungaani kingulliungaatsiarluni Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq ingerlaarpoq, taassuma kingornatungaani maliusaannavillugu inissisimasoq. 34 tassa Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taanna nummer 3-tut massakkumut inissisimavoq. Tassa Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq siulersortaavoq. Nummer 2-tut inissisimalluni Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq. Taavalu nummer 3-tut inissisimalluni Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Pissanganarpoq Mikisulukkut Inutsiarlu qanoq inisseriarumaarnersut, imminnut ungasinngitsunnguugamik tikinniarnermini pingaartumik uku puttaqutit sanguffiginiarneranni arlaatigut piallariarunik arlaat siullinngorsinnaasut naatsorsuutigisinnaavarput. Angutivik nummer 3 Qaqortormiu. Aap, aatsaannguaq kalerrinneqarpunga, Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq 36-mi normulik, tassa nummer 3-tut inissisimasoq. Taamaassimaguni imaassapput Nick Tobiassen siulersortaavoq, Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq 2-ulluni kiisalu Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 3-tut inissisimalluni. Tassa nummer to-lu, tre-lu imminnut ungasiunnaarsimapput, tassalu Nikolaj Poulsen aammalu Amadeus Jakobsen Qaqortoq. Aap, tassa taamatut inissittut oqaatigineqarput Miki Suluk Poulsen nummer to-tut taavalu Anguti Jakobsen nummer tre-tut imminnut qanittuarannguugamik qanoq apuunniarnerfimminni qanoq inissikkumaarnerput. Massakkut siulersortaata Nick Tobiassen Simiuninngaanneersoq tassa Qaarsorsuup avataatungaatigut puttaqut kaajallaffissaq kingullerpaaq ungasiunnaarluinnarpaa ingerlaniartorujussuartut isikkoqarunnaarsimavoq aamma takusinnaasumik malillugit taamatut ingerlaannaruni anguneqarnissaa ilimananngilaq, taamaattumik ajutuunngikkuni Nick Tobiassen Simiuninngaanneersoq inuusuttuaqqat 13-14 ukiullit takisuumik paarrunnerani nunatsinni pissartanngoraluarluni apuunniarfiup tungaanut kujammut aallarpoq, tassa puttaqut kaajallaffissaq kaajallaffigereerlugu tassanngaanniillu immaqa meterit 75 missaani apuunniarfiup tungaanut ingerlassalluni. Aap. Tassa kingorna tungaani Miki Suluk aamma Angutivik imminnut unammilluataartussarujussuupput, Angutiviup Miki Suluk qaninnerulersimagamiuk, taamaattumik isiginnaartut nippaamisaarnerit malugisinnaassavasi. Tassa Nuummiut, Nuummioqatertik illersortussaagamikku Ilulissarmiullu maaniittut arlaqaaluttorsuugamik tassa kikkut nipituneruniassanerput. Massakkut apuunniarfimmut apuulluinnalerpoq nummer 41, nummer 2, Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq inuusuttuaqqani 13-14 ukiulinni nunatsinni pissartanngoraluarluni tassalu apuuppoq Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq. Aap, massakkut Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aamma Miki Suluk Poulsen imminnut apuunniuttussaassapput, qularnanngilaq imminnut sanileriusaannagallutik apuunniarfiup tungaanut aallarput, meterit 50, 75, 50 missaannaaniipput. Tassa nukiit kingulliit nunngutaat atortariaqarpaat, arlartik ajugaassappat takusinnaasakka malillugit Miki Suluk Poulsen Nuumminngaanneersoq siulliumaalaalaannguarpoq. Kingorna tungaani Angutivik soorlu aap kinguariartulaalersimavoq aammalu ingerlaniarpallaarunnaarluni tassa nummer tre-unini, treusussanngornini paasiuneramiuk, tassalu massakkut nummer to-tut inissilluni apuuppoq. Miki Suluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, nummer tre-tullu inissilluni Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taakku kingorna tungaani nummer fire-nngortussaq. Nummer fire-nngortussaq aamma apuunniarfiup tungaanut ingerlalereerpoq, uani takusinnaavarsi Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq nummer tre-tut apuuttoq. Apuutilersoq taavalu taassuma kingornatungiarannguani tarriallalaalaannguarami tassalu nummer fire-tut inissippoq Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq nummer fire-tut inissippoq. Taava taassuma kingornatungaani nummer fem-inngortussaq aamma puttaqut uiagassaq kingulleq uiarlugu apuunniarfiup tungaanut aallalerpoq. Tassa ungasialaartillugit normui takoriasaarsinnaannginnakkit una skærmi iluaqutiginiarnera aamma nalorsaatigilaartukasiugakku. Kisianni tassa massakkut nummer 40, tassalu Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq apuunniarfiup tungaanut aallarpoq nummer fem-itut inississalluni. Tassa tamakkua nutaat aatsaat qularnanngitsumik unammersuarnermut peqataasut takutitsilluarnerit malunnarluartarput. Tassa qularnanngitsumik siunissami aamma takullattaartagassuugut tusallattaartagassuugut. Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq. Taava seksinngortussaq aajuna kingornatungaani aamma ungasiunnaarluinnarpoq. Tassalu 34 normunik Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq normu seksinngussallugu aamma apuutilerpoq. Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq nummer seksinngornissaat apuutilerpoq, Aakulu kingornatungaani marluk ingerlanniartorujussuullutik apuuteqqaanniutilerput. Tassa taakku. Tassa apuuttu. Aap, tassa massakkut apuuttussat kingullerpaat apuukkiartorput tassalu Dennis Jørgensen, 39 normulik, siulliumaalaannguarluni nummer syvitut inissippoq. Taavalu nummer ottetut inissilluni Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq. Nukappiaqqat 13-14 ukiullit taamaalillutik unamminerat takisuumut naammassivoq, tassalu angusat taagupallassinnaavakka. Maria Joselius Qaqortoq, Sara Mathiassen Qaqortoq, Maria Josefsen Nuuk, Uiloq Jessen Qaqortoq, Nuka Naja Goliathsen Sisimiut, taavalu Mona Jeremiassen Sisimiut, Camilla Leander Sisimiut, taakkua aallaqqataassapput 18-19 ukiulinni peqataasut. Tassa aatsaannguaq taagorneqartut niviarsiaqqat 15-17 ukiullit tulliullutik aallartussat, kisianni massakkut tassa apuussortut takisuumut paarrunnermi 13-14 ukiulinni angusaasut taagupallassagutsigit, tassa nunatsinni pissartanngorpoq Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq, to-nngorluni Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, tretullu inissilluni Anguti Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aallakaatitsinerput maanna unitsikkallalaassavarput, tassalu oqarfigineqarpunga ataatsinut unammineq aallarteqqilerpat aallakaatitsisinnaanerput taanna naliliiffigineqassasoq pissanganarpoq aallakaatitseriaqqissinnaassanerluta, kisianni tassa oqariarpunga aamma immap isikkua isigalugu qernerarnera sakkortusiartorami soorluuna ualimut anorsaannerulaalersinnaassasoq, tassa pujorsaarnaannguaq nillaarilluinnarluni sakkortulaarami. Susaarnaveeqqusiilluta ulloqeqqata tungaanut aallakaatitsissatsiarnerput nuanneqaaq, pissanganaqaaq ukua takisuumut paarruttut nukappiaqqat 13-14-illu akornanni ukiullit pissangatitsilaaraluaramik nuanneqeqateqanngillat. Nalunaaqutaq ataatsip tungaanut paasinarsiumaarpoq ataatsip kingorna aallakaatitsisinnaanersugut. Qujagallarpunga ateqarlungalu Aalipak Augustsen. Ukiulinni peqataasussat Mona Jeremiassen Sisimiut, Camilla Leander Sisimiut. Naamik taakku taakkua.